PT Pelindo Regional 3 Subregional Kalimantan menggelar buka puasa bersama dengan Forum Wartawan Pelindo di Resto Lima Rasa, Jalan Ahmad Yani, Pal 3, Banjarmasin Timur, kamarian Selasa 18 Maret 2025. Dalam kesempatan ini, Humas PT Pelindo Subregional 3 Kalimantan menyatakan kesiapan Pelindo dalam menghadapi arus mudik wan libur Lebaran 2025. Sarana wan prasarana pun disiapkan untuk memudahkan penumpang wayah berada di terminal atau ruang tunggu. Disiapkan pula petugas piket nang berjaga 24 jam dikarenakan arus kapal penumpang nang berjumlah ribuan urang. PT Pelindo Regional 3 Subregional Kalimantan menggelar buka puasa bersama dengan Forum Wartawan Pelindo di Resto Lima Rasa, Jalan Ahmad Yani, Pal 3, Banjarmasin Timur, kamarian Selasa 18 Maret 2025. Kegiatan ini dihadiri pula Senior Corporate Communication Pelindo Regional 3 Mahesa Nugraha serta perwakilan Pelindo. Dalam kesempatan ini, Humas PT Pelindo Subregional 3 Kalimantan, Suprayogi, menyatakan kesiapan Pelindo dalam menghadapi arus mudik wan libur Lebaran. Berbagai sarana wan prasarana disiapkan untuk memudahkan penumpang wayah berada di terminal atau ruang tunggu. Untuk memastikan kelancaran layanan di terminal penumpang, maka disiapkan pula petugas piket nang berjaga 24 jam dikarenakan arus kapal penumpang nang berjumlah ribuan urang. Suprayogi memadahakan pencapaian kinerja PT Pelindo di Regional 3 Subregional Kalimantan sepanjang tahun 2024 tercatat arus kapal mencapai 64.093 unit atau 103% dari target nang ditetapkan. Begitu pula dengan arus peti kemas, menunjukkan angka positif dengan total 678.484 TEUs atau 104%, wan 594.635 box atau 103%. PT Pelindo bekerja sama dengan PT Pelni, ujar Suprayogi, menyediakan pula fasilitas mudik gratis di wilayah Kalimantan. Diharapkan di tahun depan program mudik gratis ini dapat dilaksanakan dari Banjarmasin ke Surabaya atau Semarang maupun sebaliknya. Mohon maaf sebelumnya, untuk program mudik gratis ini ditangani Baliho, pembagiannya memang ada di wilayah Jawa, tapi di Kalimantan itu kita kerja sama dengan Pelni, Bapak. Kebetulan di Banjarmasin ini Pelni tidak masuk sejak beberapa tahun belakang ini kalau nggak salah ya. Dulu ada pernah Eagle, dan dulu pernah juga ada mudik gratis. Karena Pelni tidak ada, jadi dari teman-teman itu mengalihkan ke Sampit, Pak, kalau nggak salah. Cuma itu bekerja sama dengan PT Pelni juga, Pak. Kita hanya menyediakan fasilitas, dilaksanakan minggu kemarin kalau nggak salah. Saya lupa tanggalnya. Tapi nggak apa-apa, terima kasih masukannya, Pak. Nanti kami sampaikan juga ke manajemen untuk perihal mudik gratis ini, mudah-mudahan di tahun depan nanti bisa ada, Pak, ya, dari Banjarmasin baik ke Surabaya ataupun ke Semarang, Pak. Suprayogi memaparkan rencana strategis 2025 di antaranya peningkatan kerja sama dengan pelaku industri logistik, pengembangan terminal penumpang, optimalisasi lahan idle di beberapa pelabuhan, standarisasi digitalisasi, wan integrasi layanan operasional, serta peningkatan layanan melalui pengelolaan key account management terintegrasi. Terkait dengan kegiatan keagamaan di bulan Ramadan ini, ujar Suprayogi, nantinya akan ada acara berbuka puasa bersama sekaligus membagikan bantuan untuk anak yatim. Kegiatan Cabir Ramadan merupakan rangkaian kegiatan dari direksi kami yang alhamdulillah tahun ini kita bertepatan, kalau tahun kemarin kita tidak, Pak. Dan rangkaian kegiatannya sendiri itu memang ada kegiatan sosial, yaitu merupakan pemberian bantuan yang dikoordinir oleh tim PJS kami, Pak. Dan itu kita punya datanya, Pak, cuma saya lupa berapa ribunya untuk paket sembako, berapa ribu untuk, ribu apa ratus ya, lupa, untuk takjil yang berada di sekitaran masjid lingkungan Pelindo Ring 1. Itu juga ada buat santunan anak yatim kalau nggak salah. Ya, itu akan diberikan secara pada acara tersebut, Pak, nanti. Terima kasih masukannya, Pak. Kalau memang itu nanti saya sama Mas Mahesa, jika memang diperbolehkan. Suprayogi berharap kegiatan buka puasa bersama ini dapat terus berlangsung saban tahun agar hubungan wan jalinan silaturahmi dengan kawan-kawan di Forwapel terus berjalan dengan baik.